Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле тамашасылар, эфирҙа яңылыҡтар хеҙмәте, студияла Динара Йәрмөхәмәтова. Бөгөнгө сығарылыш хаҡында ҡыҫҡаса. Яңыртылған район советының беренсе ултырышы үтте. Йәш медицина белгестәре ауылға ҡайта. Асыҡ йөрәктәр иле, Минзада Рыҫбаева. Ветеран ихатаһы, Кускилдиндар, Торонтаевтар, Иғдәүләтовтар. Муниципаль район хакимиәте бинаһында 5-нсе саҡырылыш район советының беренсе ултырышы үтте. Унда район хакимиәте башлығы урынбаҫарҙары, бүлек етәкселәре, ауыл биләмәләре хакимиәттәре башлыҡтары, ойошма, учреждение, предприятиелар етәкселәре, хоҡуҡ һаҡлау органдары һәм киң мәғлүмәт саралары вәкилдәре саҡырылғайны. Ултырыштың эшендә район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов һәм Башҡортостан Республикаһының Дәүләт Йыйылыш Ҡоролтай депутаты Рөстәм Аблаев та ҡатнашты. Улар алдағы саҡырылыш муниципаль район советының депутаттар корпусына һөҙөмтәле эшмәкәрлектәре өсөн рәхмәт һүҙҙәрен еткереп, әүҙем депутаттарға маҡтау ҡағыҙҙары тапшырҙы. Яңы һайланған депутаттарға эштәрендә уңыштар теләне. Район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәрипов үҙ сығышында районда депутаттар һайлауҙың һәм республиканың башҡарма власть органдары, муниципалитет етәкселәре өсөн уҙғарылған семинарҙың юғары кимәлдә ойошторолоуҙары хаҡында әйтте. Яҡын киләсәктә башҡарыласаҡ эштәр һәм пландар менән ҡыҫҡаса таныштырҙы. В целом сегодня у нас наш район активно развивается, вы это сегодня чувствуете. Это, конечно, не сегодняшняя работа, а работа всех поколений предыдущих лет, депутатов, руководителей. Сегодня наш район напоминает большую строительную площадку. Сегодня мы вместе с администрацией главы Республики Башкортостан, с правительством работаем над поручениями, которые дал глава Республики Башкортостан. По нашим скромным расчетам, даст Бог, если в ближайшие дни получим уже официально оформленные поручения, их общая стоимость составит порядка 1,5 миллиарда рублей, даже чуть более. Туда входит наша система водоснабжения села Акъяр, строительство районного дворца культуры, строительство школ, дорог и, ну, в помощи нашим фермерам, нашим аграриям и многие другие позиции. Это еще раз доказывает, что мы правильным путем идем. Ултырыштың көн тәртибенә ярашлы депутаттар муниципаль район советы рәйесе итеп Хәлим Хәсәновты, уның урынбаҫары булып Ришат Рәхмәтуллинды һайланылар. Хәлим Нуретдин улы район советына һайланған депутаттарҙың вәкәләттәрен таныу тураһында комиссия ҡарарын уҡып ишеттерҙе. Уларға таныҡлыҡтар һәм билдәләр тапшырҙы. Бишенсе состав депутаттарына мин уңышлыҡтар теләйем бөтәһенә лә. Бына дүртенсе созыв состав әйткәнсә, дүртенсе созыв бик һәйбәт эшләне. Шуға шул башланғыстарҙы дауам итергә һәм халыҡ менән бергә эшләргә лә эшләргә. Инде бөгөнгө составты мин әйтке килә, йәш состав, йәш депутаттар килделәр, шуға бик ҡыуаныслы хәл. Бына ошо йәштәрҙең тырышып торғанына, халыҡты улар аңлауына, халыҡ уларҙы аңлаһын тип бергә-бергә эшләргә. Я благодарен своим избирателям, что оказали высокое доверие, достойно представляя их интересы на таком высоком уровне. Понимаю и принимаю всю ответственность, которая легла на мои плечи. Я полон сил и решимости, уверен, что впереди нас ждут много хороших, важных дел, которые мы с коллегами-депутатами сделаем во благо людей и района в целом. Шулай уҡ сара барышында муниципаль район советының тәүге структураһы һәм комиссия составтары билдәләнде. Сер түгел, һаулыҡ һаҡлау проблемаһы республикала иң киҫкен мәсьәләләрҙең береһе. Хәйбулла районында ла был өлкәлә хәл ителәһе проблемалар күп. Айырыуса кадрҙар мәсьәләһе киҫкен тора. Бигерәк тә тар белгестәр етешмәй. Бөгөн дауаханаға йәш табиптарҙы йәлеп итеү маҡсатында эш алып барыла. Юғары уҡыу йорттарына һәм медицина хеҙмәткәрҙәрен әҙерләүсе колледждарға барып, райондан белем алған ҡыҙ һәм егеттәр менән шәхси осрашыуҙар үткәрелә. Ауыл табибы программаһы буйынса белгестәр эшкә саҡырыла. Сентябрь айынан район табиптарының сафы тағы ла 2 белгес менән тулыланды. Хәбәрсебеҙ артабан тулыраҡ дауам итә. Матрай табип амбулаторияһына көн һайын яҡынса 2 тиҫтәнән ашыу кеше медицина ярҙамы һорап мөрәжәғәт итә. Ғәдилә Мөҙәрисова үҙе лә ваҡытында 40 йылдан ашыу ошо медицина учреждениеһында эшләп хаҡлы ялға сыға. Шәхсән үҙе табип ярҙамына һирәк мохтаж булһа ла, дөйөм алғанда ауыл өсөн табип бик кәрәк тигән фекерҙә ул. Беҙгә бик кәрәк. Беҙ Накиншыда Гөлраз хатыны киткәннән бирле беҙгә әйбәт кенә бер Сурина тигән врач килгән ине, но аны, конечно, к сожалению, Акъярға алдылар бит инде. Хәҙер менә рәхмәт хөкүмәткә. Шунан тағы минең мнением буйынса, мин үҙем дә 41 йыл эшләп сыҡтым. Лаборатория, лаборантка кәрәк. Иң больной вопрос лаборантка. Тәү башлағанда, әлбиттә, тулҡынландыра, ҡурҡыта. Ну, мәҡәләләге һымаҡ, күҙ ҡурҡаҡ, ҡул эшләй тигән һымаҡ, шулай башлайым инде, бөтә инде. Дәртләнеп эшкә тотонған йәш табип Мәрйәм Байназарова яңыраҡ ҡына хеҙмәт юлын башлаған. Дөйөм алғанда, уның ҡарамағында 1700-ҙән ашыу кеше. Уларҙың һәр береһенә иғтибар бүлеү, дауаланыуға дөрөҫ билдәләмә биреү табиптың төп бурысы. Участок ҙур, кешеләр приемға күп киләләр, бөтәһен дә ҡабул итергә тырышабыҙ. Күбеһенсә хәҙер сезонный ауырыуҙар менән ОРВИ, вирусный ауырыуҙар менән, гипертонический болезньдәр менән киләләр. И остеохондроз тоже эш, көҙгә эш күп бит инде. Шул остеохондроз менән обострение киләләр инде. Күбеһенсә шул ауырыуҙар. Сығышы менән Баймаҡ районы һылыуы булған йәш табип Өфө ауылының килене. Тормош иптәше менән баш ҡалала белем алғандан һуң ата-әсә булып өлгөргән йәштәр ауылға ҡайтырға ҡарар итә. Бәләкәсте хәҙер ҡәйнәһе ҡараша. Дистанцион рәүештә мәғлүмәт технологиялары өлкәһендә эшләгән иптәше өсөн эш ҡайҙа булһа ла бара. Ә бына Мәрйәмгә дәүләт тарафынан тейешле аҡсалата ярҙам киләсәктә ғаиләнең торлаҡ мәсьәләһен хәл итергә булышлыҡ итәсәк. Әйткәндәй, Мәрйәм Азат ҡыҙы аҙнаның 2 көнөн үҙәк район дауаханаһында эндокринолог булараҡ та халыҡты ҡабул итә. Алға яҡты маҡсаттар ҡуйған йәш белгес артабан да ең һыҙғанып, хәйбуллалар именлегенә эшләргә ниәтләй. Фәнилә Баширова, Артур Нафиков, Илнур Ҡырымғужин, Яңылыҡтар хеҙмәте. 24 сентябрҙән Аҡъяр үҙәк дауаханаһында ВИЧ ауырыуҙарына ҡаршы көрәшкә йүнәлтелгән акция старт алды. Ул бер ай дауам итәсәк. Теләге булған һәр кем ошо акцияла ҡатнашып, бушлай ВИЧ-ҡа анализ бирә ала. Уның өсөн поликлиниканың 4-нсе ҡатында урынлашҡан лабораторияға мөрәжәғәт итергә кәрәк. Белгестәр әйтеүенсә, тик ҡан анализы ғына организмда ВИЧ-тың барлығын, юҡлығын асыҡларға ярҙам итә. ВИЧ-тың барлығын ваҡытында асыҡлау дауалауҙы башларға, ғүмерҙе оҙайтырға һәм һаулыҡты һаҡлап ҡалыуға булышлыҡ итәсәк. Балалар ижады йортоноң Хәйбулла өлгөлө балалар бейеү ансамбле сираттағы еңеүе менән ҡыуандырҙы. Белеүебеҙсә, башҡорт халҡының мәҙәни һәм рухи мираҫын һаҡлау, үҙешмәкәр халыҡ ижадын популярлаштырыу, ижади йәштәрҙең халыҡ хореографияһына ҡыҙыҡһыныуын көсәйтеү маҡсаттарында ойошторолған Байыҡ республика балалар конкурсы йыл һайын 3 йәштән 15 йәшкә тиклемге башҡарыусылар араһында бейеү бәйгеһе үткәрә. Быйыл иһә был телевизион конкурс онлайн форматта үтте. Башҡортостан Юлдаш телеканалында иң популяр проектҡа әүерелгән бәйгенең һөҙөмтәләре буйынса Хәйбулла өлгөлө балалар бейеү ансамбле хаҡлы рәүештә лауреат исеменә лайыҡ булды. Ошо көндәрҙә ансамблдә шөғөлләнгән уҡыусылар бәйгене ойоштороусыларҙың махсус бүләктәрен алып ҡыуанды. Шулай уҡ иң шәп башҡарыусылар рәтендә беҙҙең ансамбль декабрь айында уҙасаҡ Байыҡ 2020 гала концертына саҡырыу алды. 23 сентябрь көнө Аҡъярҙың Йәйғор балалар баҡсаһында көҙгө уңыш байрамы Сөмбөлә үтте. Сөмбөлә уңыш йыйыу айы. Был ваҡытта һәр бер өйҙә төрлө аш-һыуҙар, тәм-томдар бешергәндәр. Муллыҡ символы һәм мотлаҡ һый булып сәксәк һаналған. Был байрам август аҙағынан алып сентябрь башына тиклем үткәрелгән. Халыҡ төп эштәрен тамамлағандан һуң матур итеп байрам иткән, күңел асҡан. Тағы ла был байрамды Башаҡ байрамы тип атағандар. Был миҙгел байрамын Томбойоҡ әҙерлек төркөмө тәрбиәләнеүселәре һәм әкиәт батырҙары ла йәнләндерҙе. Балалар ихлас күңелдән ял иттеләр, күңел астылар һәм төрлө уйындарҙа әүҙем ҡатнаштылар. Асыҡ йөрәктәр иле проекты дауам итә. Уның сираттағы геройы Аҡъяр ауылында ғүмер итеүсе Минзада инәй Ирыҫбаева. Оло йәштә булыуына ҡарамаҫтан, бала саҡтан ҡул эштәренә маһир булған инәй әле лә күҙҙең яуын алып торған әйберҙәр бәйләй. Хәбәрсебеҙ артабан дауам итә. Минзада инәйҙең етеҙ ҡулдарына күҙ эйәрмәй. Күҙҙәре яҡшы күрә, хәрәкәттәре лә йылдам. Бер йылы башалтайҙы сәғәт эсендә һә тигәнсе бәйләп ҡуя. Ә бит инәйгә тиҙҙән 95 йәш тула. Ырғаҡ ярҙамында тыуҙырылған төрлө ултырғыс ябыуҙары, ашъяулыҡтары ла күҙҙең яуын алырлыҡ. Мин элек-электән кофталар бәйләнем, жилетләр бәйләнем, шал бәйләнем, паутинка бәйләнем. Бәйләүгә бик ныҡ күп ул кешеләргә бәйләп биреү, подарок итеп биреүләр. Менә шунан инде еңел ул миңә. Шуны тотоп ултырсам, ауырламаған кеүек, рәхәтләнеп эшләйем, бәйләйем, хәҙер ҙә бәйләйем. Тәпешкене кешегә кейҙерәм дә ебәрәм. Ауыл түгел, гуртларға бәйләп иттем инде. Килгән берәүенә кейҙерәм. 100-нсө тиҫтәне ваҡлаған Минзада инәй сығышы менән Ырымбур өлкәһенән. Ул быуын вәкилдәре кеүек ауыр һуғыш йылдарындағы михнәттәрҙе лә, юҡлыҡты ла үҙ иңендә етәрлек күтәрә ул. Һуғыш сығып китте, әтейем һуғышҡа китеп ҡалды, беҙ 4 бала ултырып ҡалдыҡ, иң ауыры миңә тейҙе. Аллаға шөкөр, үкенмәйем. Хәҙер мына тигән ваҡытҡа килеп еттек, ҡыуанып ултырам, шатланып ултырам. Ҡолағым ишетә, күҙем күрә, аҡылым бар. Эшкесез телевизор ҡарайым. Жди меня, пусть говорят. Прямой эфир. Женский, мужскийларҙы ҡарайым. Шулай тороп ҡыуанып ултырам, Алламдың биргәне шөкөр. Түгә әрәм булып ҡартайып ҡалдым, шуға үкенәм. Яҡындар әйтеүенсә, тап ауырлыҡтар хеҙмәт сыныҡтыра ла инде инәйҙе. Ул әле булһа саялығын, шаянлығын, тормош дәртен юғалтмаған. Үҙе өсөн өҙөлөп торған ҡыҙы Миңзәлә тәрбиәһендә бәхетле, тыныс ҡартлыҡ кисерә. Кинәнеп ҡул эштәре менән булышып, уларҙы яҡындарына, туғандарына бүләк итә. Фәнилә Баширова, Артур Нафиков, Илнур Ҡырымғужин, Яңылыҡтар хеҙмәте. Бөгөнгө ветеран ихатаһы проектының геройҙары Әбеш ауылынан Көскилдиндар, Ивановка ауылынан Торомтаевтар, Бүребай ауылынан Иғдәүләтовтар ғаиләләре тәмле татлы шифалы балдың йәмле табынға килеп еткәнсе ниндәй юл аша үтеүе сере менән уртаҡлашты. Тәүге геройҙарыбыҙ хозур тәбиғәтле Әбеш ауылынан Әхмәт ағай менән Асия апай бына инде 20 йылдан ашыу бал ҡорттары тота. Башлаған осорҙарында бер генә күс булһа, хәҙерге көндә иһә 80-гә яҡын умартанан бал алып ҡыуана улар. Йылдар төрлөсә килһәләр ҙә яратҡан шөғөлдәрен ташламай, бергә-бергә ҡыуанып эшләүҙәрен дауам итәләр. Оло йөрәкле, киң күңелле Көскилдиндар килтерелгән уңыштарының бер өлөшөн ҡарттар, балалар йортона алып барып тапшыралар. Бер умартанан башлап киттек, бер күстән. Шуны өсәү иттек. Шунан күбәйтә башланыҡ. Шул 80-гә яҡын апарып еткерҙек, Аллаға шөкөр ине. Йыллар матур ине. Йыллар әйбәт ваҡытта алдыҡ инде бер 4-5 йыл элек. 40 фләг алдыҡ, 40-тан да ашыу алдыҡ. 40 фләг шул 2 тонна инде. Эйе, 2 тонна. Шул, ну, уны Аллаһ Тәғәлә ярҙамын биреп тора, беҙ зәкәтен түләйбеҙ. 40 фләг алдыҡ икән, уның бер фләген зәкәт итеп бирҙек. Йылда ҡартлар думына бирәбеҙ, балалар приютына бирҙек. Былтыр балалар приюты, хәҙер ҡартлар думы күскәс, Сибай китәбеҙ, Ивановкаға ла барҙыҡ. Шул Аллаһ Тәғәлә шуға ярҙамын бирәләр, зәкәтләрен түләйбеҙ. Умартасылыҡ эшен яңғыҙ башҡарыуы еңелдән түгел. Шуға күрә Асия апай ғаилә башлығының алыштырғыһыҙ ярҙамсыһы. Хужабикә донъяһын шау сәскәгә лә күмә, бал ҡорттары өсөн рамдарҙы әҙерләргә лә ярҙам итеп өлгөрә. Бер һүҙ менән генә әйткәндә, хужалар үҙҙәре лә бал ҡорттары кеүек егәрле һәм уңғандар. Ошо инструменттар менән рамдарҙы әҙерләйем. Мин ошолай итеп ҡырам, иҫке ошолай итеп иш таҙалайым да, ошоно әҙерләйем дә бер умарталыҡ итеп. Шуны иптәшем уны газда өтә, или йәки паяльный лампа менән өтә, чтобы теге көйәләре булмаһын өсөн инде. Асия Зыя ҡыҙы умартасылыҡ эшенең барлыҡ серҙәренә күптән инде төшөнөп бөткән. Ҡорттарға һауа торошоноң нисек тәьҫир итеүе, ҡайһы осорҙа балдың уңышлы, уңышһыҙ сығыуын асыҡ ҡына әйтә ала. Многокорпусныйлар бар ине. Беҙҙең 80-гә яҡын ҡорт булған ине. Шунан күтәреүе ауыр. Уларҙы ошондай бер генә умартаға 40 штук кәрәк. 40 штукты 40 корпус, уны корпуслар менән эшләйем. Корпуслар бер төкләп түгел, корпус менән күтәргәс беҙгә ауыр тип быйыл Ул мына корпусларҙы кәметтек тә, даданды ғына ҡалдырҙыҡ та, шул 50-нән ашыу ҡортобоҙ бар. Әлхәмдүлилләһ, Аллаға шөкөр. Асия апайҙың да, Әхмәт ағайҙың да ата-әсәләре ҡасандыр умартасылыҡ эше менән шөғөлләнгән. Уларҙың был һәләттәре быуындан быуынға күсә килеп, киләсәктә балаларына, ейән-ейәнсәрҙәренә бирелеп, туҡтап ҡалмаҫ, тип ышанабыҙ. Ивановка ауылынан Торомтаевтар ғаиләһенең уңған, тырыш, эшһөйәр ғаилә икәнлеге ишек алдына килеп инеү менән күҙгә салына. Баҡсаһы тулы йәшелсә, емеш-еләк, аллы-гөллө сәскәләрҙең ниндәй генә төрө юҡ. Тәүҙә виноградтарҙы улар матурлыҡ өсөн генә үҫтерһә, хәҙер инде биргән емештәренән ҡайнатмалар эшләп һөйөнәләр. Ә инде ҡура еләгенең йыл да күп булыуы Факил ағайҙы айырыуса ҡыуандыра. Йыл һайын бер ваҡытта бирмәгән быйыл бигерәк тә күп булды уңышлар, бына үҫентеләр. Быны көн һайын йыймаһаң, или көн аша йыймаһаң, тирелеп үҙе төшә лә ҡуя был. Сортлары бик һәйбәт. Баҡса эштәренән тыш Факил Сафиулла улы бына инде 20 йылдан ашыу ҡортсолоҡ менән шөғөлләнә. Уларҙың геүләп йөрөгән тауыштарын тыңлауы, сәскәгә осоп барыуҙарын күҙәтеүе үҙе бер мөғжизә бит, ти ул. Ҡортсолоҡ менән мин 20 йылдан ашыу шөғөлләнәм. Электән элек бер генә ҡорт семья алып Юлдыбай районына барып алып ҡайтҡайным. Элекке ҡортлар теге башҡорт ҡортлары булған микән, среднерусский ҡорт булған микән, ана шул ҡортлар тиҙ генә үрсеп киттеләр. Икенсе көнөнә, икенсе йылына әбейем менән, теге кәләшем менән аптырап киттек. Бер-ике күнәк теге бал аҡтырып алдыҡ. Ҡайҙа итәбеҙ тип аптырап киттек унда. Ана шунан һуң ҡыҙыҡланып киттек, тотоп, яна шунан бире ҡорттан бер ҙә өҙгәнем юҡ. Нисәмә йылдар эшләү дәүерендә Факил ағай бал ҡорттарының ҡайһы төрө ниндәй һөҙөмтә килтереүенә күптән инде төшөнөп бөткән. Әммә һәр ҡорттоң үҙҙәренә хас ыңғай һәм кире яҡтары бар икәнен йәшермәне. Ана шул карника менән карпатка тигән ҡортларҙы тотабыҙ. Улар ҡышлауға насарыраҡ, но балды улар теге ҡортларҙан бирешмәй, теге ҡортларҙан ҡалышмай тигән һүҙ инде. Һәйбәт иялар балды. Но ҡышлауға насар улар. Шунан икенсенән улар айырыу или мына ройға китеүләре уларҙың тоже әллә ни ройғаны китеп бармайлар теге ҡортлар һымаҡ. Уларҙы теге ваҡытында күбәйтеп, ваҡытында эш биреп торһаң, ройға китмәйләр. Ҡортсолоҡ эшенең үҙ нескәлектәре, талаптары бар. Шуға ҡарамаҫтан, Факил ағайҙың был эшен бик яратып, ихлас күңел менән башҡарыуы күренеп тора. Яҡшы һөҙөмтә, әлбиттә, бал алып килеүсе ҡорттарҙан ғына түгел, ә күп өлөшө уны тәрбиәләп, ҡарап тороусыларҙан килә. Шуға күрә лә Торомтаевтар бөтә ғаиләһе менән яҡшы һөҙөмтәгә ынтыла. Бал ҡортон тотоуы үҙе бер мөғжизә, мөғжизә. Бына йәй булһа, уны артларынан ҡарауы, бигерәк тә бына йүкә сәскә ата башлаһа, Аҡмар буйына барып, уларҙы йүкәргәһенә ултыртып, улар менән ҡуша шунда йәшәп, унда йоҡлайһың, тәбиғәттә йәшәйһең, тәбиғәт менән ҡуша бергә, ҡортлар менән бергә үҙең дә япраҡ йыйып, сәскәләр йыйып, еләк йыйып араһында йөрөйһөң, ғаиләңде апараһың, балаларҙы алып бараһың унда тәбиғәткә. Ана шул һылтау менән тигән, шуға күрә ҡорттоң һөҙөмтәһе лә күп. Бар яҡтан да этәргес көс булып торған тормош иптәше Фәүзиә Сәмиғулла ҡыҙы менән бына шундай бай, мул тормошта йәшәп ятыуҙары балалары, туғандары өсөн генә түгел, барса ауыл халҡына ҙур өлгөлөр. Киләсәктә Торомтаевтар ғаиләһенә бал ҡорттарын тағы ла үрсетеүен, шифалы балдары менән барыһын да ҡыуандырып тороуын теләйбеҙ. Иғдәүләтовтар ғаиләһе ҡортсолоҡ эшенә 2009 йылдарҙа тотона. Тәүҙә барлыҡ нескәлектәренә төшөнөп бөтөп өлгөрмәгәс, бал ала алмайҙар. Әммә башлаған эштәрен ташламайҙар. Киреһенсә, был уларға этәргес көс була. Мин бына ҡортсолоҡ менән 2009 йылдан башланым. Әле ул ваҡытта эшләй инем әле. Пенсияға сыҡмағанмын. Ике умарта алдым да, шул ике умарта менән башлап ебәрҙем. Тәүге йылы белмәгәс баяғы бал да ала алманым бит инде, шул яйлап-яйлап өйрәнеп, бына хәҙер 2020, бына 11 йыл ҡорт менән булышам. Хәҙер маҡтанып әйтмәйем, бер 50-60% Ҡорт тураһында беләм тип әйтәм. 100%-ҡа булмаһа ла, 50-60% беләм тип үҙемсә уйлайым. Әйтеп үтеүебеҙсә, бал ҡорттары тотоуҙың нескәлектәре бик күп. Һәр кем үҙенә тейешенсә уңайлыҡтар, тәрбиәләүҙең үҙ тәртибен булдырып, кәрәкле һөҙөмтә ала. Ҡорбанғәле ағай ҙа бал ҡорттарын бер урында ғына тотмай. Уларҙы арбаға тағып алып, бер урындан икенсе урынға күсереп алып йөрөй. Ҡайҙа үлән бар, медонос сәскә атҡан ергә күсеп йөрөйбөҙ йәй буйына. Яҙ көнө май аҙағында сығып китәбеҙ ҙә, Кленға барып торабыҙ, татарский клен тип атала. Ул сәскә атып бөтһә, урманға сығып китәбеҙ. Рамда асыуҙың төрлө ысулдары бар. Мына мин ошо вилка менән асырға яратам. Кемдер бысаҡ менән аса, кемдер мына паровой, ул төрлө нәмә, электричкалар бар. Ә мин мына ошо бысаҡ менән асырға яратам. Ошо басам. Минең тәүҙә мына ошо медогонканы ҡул менән йөрөтә инем. Мына хәҙер мына нимәгә электрический тип мына аккумулятор аша эшләп алдым. Өй хужабикәһе Зифа Зөфәр ҡыҙының шөғөлө бөтә ҡатын-ҡыҙҙарға хас булған баҡса мәшәҡәттәре һәм ҡул эштәре. Көҙ йыйып алған мул уңыштарҙы эшкәртеп, уларҙың барыһынан да салаттар, ҡайнатмалар яһап ҡышҡылыҡҡа әҙерләй. Пенсияға сыҡҡаныбыҙға мына 10 йыл минең пенсияға сыҡҡаныма, шул баҡса менән була инде, иртә яҙҙан баҡсала эшләргә яратабыҙ. Сәсәбеҙ бөтөн нимәне, картофын, кәбеҫтәһен, алмалар күп үҫтерәбеҙ, сәскәләр ҙә яратам. Өйҙә лә, баҡсала ла сәскәләр үҫтерәбеҙ. Мал аҫрайбыҙ, һыйыр, 3 һыйыр аҫрайбыҙ. Һөтөн эш итеп, тауыҡтар аҫрайбыҙ. Шул эшләйбеҙ инде, эшләргә яратабыҙ. Ҡул эштәре менән ҡыш көндәре ултырам, бәйләргә яратам, шәл бәйләйем, нәски бәйләйҙәр. Балаларға бәйләйем, бүләк итәм. Тырыш ғаилә барыһы өсөн дә үрнәк, ә инде Иғдәүләтовтар ғаиләһе быға асыҡ миҫал. Киләсәктә лә уларға йәшәүгә, эшләүгә булған шул дәрттәрен һүрелдермәй, бал ҡорттарын күберәк үрсетеп, баҡса уңыштарына, балаларына һөйөнөп йәшәүҙәрен теләйбеҙ. Ветеран ихатаһы проектының һәр геройы ла хаҡлы ялының ыңғай яҡтарын табып, үҙ шөғөлдәрен булдырып, бер ниндәй ҙә ауырыуға зарланмай матур йәшәй белә. Артабан да шулай булһын. Ошоноң менән яңылыҡтарыбыҙ тамам. Артабан һеҙҙе йөрәктән йөрәккә музыкаль ҡотлауҙар тапшырыуын ҡарарға саҡырабыҙ. Ә мин һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Һау булығыҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙ. Йырлы моңло йөрәктән йөрәккә музыкаль ҡотлауҙар тапшырыуыбыҙҙы башлайбыҙ. Һәм мин уның алып барыусыһы Динара Йәрмөхәмәтова һеҙҙе йәнә иҫәнлектә, һаулыҡта сәләмләүемә сикһеҙ шатмын. Һәм ихлас күңелдән үҙҙәренең юбилейҙарын билдәләүсе Сәғит ауылынан Мәмбәтов Мостафа Мөхәммәтфәйез улын, Ивановка ауылынан Ҡарсанова Гөлсирә Хәдис ҡыҙын, Аҡъяр ауылынан Күлбаева Рәйсә Иҙиәт ҡыҙын, Юлбарыҫова Луиза Ислам ҡыҙын һәм Кәримова Альбина Салауат ҡыҙын зәңгәр экрандар янына саҡырабыҙ. Ошо көндәрҙә беҙгә бик тә ҡәҙерле булған ҡатыным, әсәйебеҙ, ҡартәсәйебеҙ, ҡарт ҡартәсәйебеҙ, еңгәйебеҙ Күлбаева Рәйсә Иҙиәт ҡыҙы үҙенең күркәм юбилейын ҡаршылай. Тип башлана тәүге хат юлдары. Яҡын кешебеҙ 1945 йылдың 24 сентябрендә Туймазы районы Ҡандракүл ауылында тыуып, Баймаҡ районы 1 Өтҡол ауылында бала сағын үткәрә. Сибай ҡалаһының һөнәрселек училищеһында штукатур-маляр һөнәрен үҙләштергәс, Аҡъяр ауылының ПМК 292 ойошмаһына эшкә ебәрелә. Ғүмерлек тормош юлдашы атайыбыҙ Күлбаев Дамир Ғәзизйән улы менән 1963 йылда яҙмышын бәйләй. Бер ҡыҙға, ике улға ғүмер бүләк итеп, ҡулға ҡул тотоношоп йәшәүҙәренә 57 йыл булды. Ҡәҙерлебеҙ штукатур-маляр эшенән һуң оҙаҡ йылдар балалар баҡсаһында ашнаҡсы булып эшләп, хаҡлы ялға сыҡты. Бик күп маҡтау ҡағыҙҙары менән бүләкләнеп, хеҙмәт ветераны исемен яуланы. Кешегә ҡарата бик тә яғымлы, эшһөйәр, тырыш беҙҙең әсәйебеҙ. Өйөнән кеше өҙөлмәй. Һәр ваҡыт ҡайнар самауыры, тәмле аштары өҫтәлдә. Ҡул эшенә лә өлгөрә, ишек алдын эйәмле итеп матур-матур сәскәләр ҙә үҫтерә. Киң күңелле, асыҡ йөҙлө, оло йөрәкле кеше. Уның күңел йылыһы балаларына ла, ейәндәренә лә, туғандарына ла етә. Шундай изге күңелле, ярҙамсыл булғаны өсөндөр ҙә ҡәйнәһе Мәфтуха Рамаҙан ҡыҙы менән 41 йылдан ашыу әсә менән ҡыҙ һымаҡ татыу йәшәне. Яратҡан әсәй атайыбыҙ матур, мул тормошта йәшәйҙәр. Оло ҡыҙҙары Әнисә мөдәррис кейәүе менән ике ул үҫтереп, үҙҙәре инде өс ейәндәренә ҡартәсәй, ҡартатай булғандар. Кесе улдары Урал, Гөлдәр килендәре менән ике ул һәм бер ҡыҙға ғүмер бүләк итеп етеш матур тормошта йәшәйҙәр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы улдары Азамат бөтәһен дә ҙур ҡайғыға һалып, 40 йәшендә вафат булды. Был хәлде ҡәҙерлеләребеҙ бик ауыр кисерҙе. Әммә Азаматыбыҙҙың улы Тимур, ҡыҙы Зарина артабан йәшәргә көс бирҙе. Ҡартәсәйҙәрен ҡыуандырып, Тимурҙың ҡыҙы Заринаның улы үҫеп килә. Әсәй, күркәм байрамың менән ысын күңелдән ҡотлап, иң изге, иң яҡты, матур теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Ҡәҙерлебеҙ, киләсәктә лә тормошҡа йәм биреп, һөйөклө атайыбыҙ менән оҙаҡ йылдар һоҡланғыс пар булып, аҡ бәхеттәргә генә төрөнөп йәшәгеҙ. Байрамығыҙ мөбәрәк, донъяғыҙ түңәрәк булһын. Тип еткергән үҙенең барлыҡ изге уй теләктәрен ҡыҙығыҙ Әнисә. Һинең ҡулдар мине балам тейеп, тирбәткәндәр бала сағымда, шул ҡулдарҙың наҙы кәрәк әле, кәрәк әле миңә һаман да. Әсәйемдең йомшаҡ ҡулдарына был донъяла етмәҫ бер ҡулдар. Ҡәҙерле лә, наҙлы ла, йылы ла, ғәзиздәрҙән ғәзиз бит улар. Ҡулдарыма алып ҡулдарыңды, мең рәхмәттәр килә итәһем. Оҙаҡ йылдар буйы һиңә наҙлап, әсәкәйем минең тейәһем. Әсәйемдең йомшаҡ ҡулдарына был донъяла етмәҫ бер ҡулдар. Ҡәҙерле лә, наҙлы ла, йылы ла, ғәзиздәрҙән ғәзиз бит улар. Ҡулдарыңдан һинең гөлдәр тама, юҡ килмәгән эше уларҙың. Мәрхәмәтле һинең күңелеңдә, алтын әсәй һинең ҡулдарың. Әсәйемдең йомшаҡ ҡулдарына был донъяла етмәҫ бер ҡулдар. Ҡәҙерле лә, наҙлы ла, йылы ла, ғәзиздәрҙән ғәзиз бит улар. Әсәйем Йомшаҡ ҡулдарына. Был донъяла етмәҫ бер ҡулдар, ҡәҙерле лә, наҙлы ла, йылы ла. Ғәзиздәрҙән ғәзиз бит улар, ҡәҙерле лә, наҙлы ла, йылы ла. Ғәзиздәрҙән ғәзиз бит улар. Зәңгәр экрандар янына Сәғит ауылынан үҙенең 65 йәшлек күркәм юбилейын билдәләүсе ҡәҙерле тормош иптәше, һөйөклө атай, ҡайны, яратҡан ҡартатай Мәмбәтов Мостафа Мөхәммәтфәйез улын яҡыныраҡ саҡырабыҙ. Мостафа ағай 1955 йылдың 1 октябрендә Сәғит ауылында Мөхәммәтфәйез һәм Тотойғош Мәмбәтовтарҙың ғаиләһендә беренсе бала булып донъяға килә. 11 балалы күп ғаиләлә үҫкәнгәме, Мостафа Мөхәммәтфәйез улы бәләкәйҙән эшкә әрһеҙ була. Мәмбәт мәктәбен тамамлағас, Маҡан совхозында хеҙмәт юлын башлай. Юлдыбай ауылында тракторсы һөнәрен үҙләштереп, хаҡлы ялға сыҡҡанса механизатор булып эшләй. Эшенә һәр ваҡыт яуаплы ҡарап, ауырлыҡтарҙан ҡурҡмай, һәр саҡ алдынғылар рәтендә булыуы менән айырылып тора. Хеҙмәтенә күрә хөрмәте тип бик күп почет грамоталары, дипломдар менән бүләкләнә. Ауыл советы депутаты булып та һайлана. Район буйынса йылдың иң яҡшы механизаторы тигән маҡтаулы исемгә лә лайыҡ була беҙҙең юбиляр. Тормош иптәше Зәйтүнә Йомағужа ҡыҙы менән яҙмыштарын бергә бәйләп, өс балаға ғүмер биреп, күҙ ҡараһы кеүек һаҡлап, тәрбиәләп үҫтереп, үҙ аллы тормош юлына аяҡ баҫтырғандар. Әлеге көндә уларҙың 7 ейән-ейәнсәрҙәре үҫә. Хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан, Мостафа ағай бар ергә лә өлгөрөргә тырыша. Фермерҙарға ла ярҙам күрһәтә, ҡура тултырып мал, ҡош-ҡорт аҫрай. Балаларын да үҙ ярҙамынан мәхрүм итмәй. Шуның өсөн барлыҡ яҡындары уға сикһеҙ рәхмәтле. Оло йөрәкле, изге күңелле кешебеҙҙе ҡайнар ҡотлап, ауырыу һыҙланыуҙарһыҙ оҙон ғүмер, күңел тыныслығы, сикһеҙ бәхет, ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Тормошобоҙға йәм өҫтәп, ҡайғы-хәсрәт күрмәй, яҡындарыңдың игелеген күреп йәшәргә яҙһын Хоҙай. Тыуыр таңдарың тыныс, килер көндәрең имен булһын. Тыуған көнөң байрам иткән мәлдә, ниҙәр теләһәк тә аҙ һымаҡ. Беҙ теләйбеҙ һиңә яҡты көндәр, көлөп йәшәй ерҙә яҙ һымаҡ. Күрмә бер ҙә бәлә-ҡаза, һаулыҡ бәхет булһын йәнәшә, Хоҙай оҙон ғүмер насип итһен, рәхәтләнеп әйҙә 100 йәшә. Тейҙәр иң изге теләктәрен еткереп, ҡатынығыҙ Зәйтүнә, ҡыҙҙарығыҙ Нәжиә, Фәүиә, улдарығыҙ Илшат, кейәүҙәрегеҙ Әхмәт, Ғәлийән, килендәрегеҙ Алһыу, Ғәлиә, ейәндәрегеҙ Рәил, Йәмил, Фәнзил, Ғәҙелйән, Ғабдрахман, Ильяс, ейәнсәрегеҙ Аделина. Ошонма һин ғүмер үтә тейеп, дауам итә тормош атайым. Һин бит атай ошо донъяларҙың ғорурлығы булып йәшәйһең. Тигеҙ булмай шул тормош юлдары, йәшәйеше уның ҡатмарлы. Һин бит атай менән яҡты юлға беҙҙе сығарҙың, оло юлға беҙҙе сығарҙың. Бирешә күрмә, атай, бирешмә, тормошобоҙ тыныс һин булғас. Беҙ еңербеҙ дауыл бурандарҙы, көслө рухлы атай һин булғас. Тигеҙ булмай шул тормош Тормош юлдары, йәшәйеш уның ҡатмарлы. Һин бит атай һөйөнөстәр менән яҡты юлға беҙҙе сығарҙың, оло юлға беҙҙе сығарҙың. Баласаҡҡа алып ҡайта атай һинең наҙлы йылмайыуҙарың. Йылылығын тойоп йыуанабыҙ, атай һинең алтын ҡулдарҙың. Тигеҙ булмай шул тормош юлдары, йәшәйеш уның ҡатмарлы. Һин бит атай һөйөнөстәр менән яҡты юлға беҙҙе сығарҙың. Тигеҙ булмай шул тормош юлдары, йәшәйеш уның ҡатмарлы. Һин бит атай һөйөнөстәр менән оло юлға беҙҙе сығарҙың, яҡты юлға беҙҙе сығарҙың, оло юлға беҙҙе сығарҙың. Киләһе музыкаль ҡотлауыбыҙ Хәйбулла районы Ивановка ауылында йәшәүсе Гөлсирә Хәдис ҡыҙы Ҡарсановаға юллана. Уға 55 йәш тула. Гөлсирә Хәдис ҡыҙы Хәйбулла районы Өфө ауылында Ҡунаҡҡоловтар ғаиләһендә икенсе бала булып донъяға ауаз һала. Зирәклеге, уңғанлығы менән айырылып торған ҡыҙ Башҡорт дәүләт педагогика университетын тамамлап, ҡулына диплом алғас, йүнәлтмә буйынса Хәйбулла районы Быҙаулыҡ ауылына эшкә ебәрелә. Хеҙмәт юлын химия һәм биология уҡытыусыһы булып башлай. Шул йылдарҙа буласаҡ тормош иптәше Ивановка ауылы егете Гәрәй Мөхәмәтйән улын осратып, гөрләтеп туй яһайҙар. Ике бала тәрбиәләп үҫтерәләр. Әлеге көндә ике балаһы ла үҙ аллы тормош ҡороп, үҙ ғаиләләре менән имен-аман донъя көтәләр. Ҡыҙҙары Лениза кейәүҙәре Рифат менән Аҡъяр ауылында Гөлмирә ҡыҙҙарын һәм Данияр улдарын үҫтерәләр. Улдары Айнур Себер яҡтарының Ҡағалым ҡалаһында Регина килендәре менән Тамерлан исемле ул тәрбиәләп, матур итеп донъя көтөп ятҡан саҡтары. Гөлсирә Хәдис ҡыҙы 33 йыл уҡытыусы булып эшләү дәүерендә абруй һәм ҙур ихтирам ҡаҙанған, үҙ эшен намыҫлы башҡарған уҡытыусылар рәтендә. Оло хеҙмәтен, тырышлығын бик күп маҡтау грамоталары дәлилләй. Мәктәп мәшәҡәттәренән тыш ағинәйҙәр клубына йөрөп өлгөрә. Унан ул үҙенә көс, дәрт алып инана. Һөйөклө тормош иптәшемде, ҡәҙерле әсәйебеҙҙе, өләсәйебеҙҙе юбилейы менән ысын күңелдән ҡотлайбыҙ һәм донъялағы иң яғымлы теләктәрҙе еткерәбеҙ. Аяҙ көндәр, яҡты иртәләр, иҫәнлек-һаулыҡ, оҙон ғүмер, бәхетле шатлыҡтар, ҡыуаныстар насип булһын. Киләсәктә лә беҙҙе һөйөндөрөп, балаларыңдың изгелеген күреп, тормошҡа һөйөнөп, тыныслыҡта ғүмер ит. Киләсәгең ер кеүек матур, ҡояш кеүек яҡты, тыуыр таңдарың нурлы, күк йөҙөң һәр ваҡыт аяҙ булһын. Ғүмер үренә менгән һайын йәшәүгә көс, бәхеттәр арта ғына барһын. Беҙгә терәк, таяныс булып, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Шатлыҡ ҡыуаныстар ташламаһын, ҡайғы-хәсрәт ишек ҡаҡмаһын, Хоҙай һине бары беҙҙең өсөн күҙ ҡараһы кеүек һаҡлаһын. Тейҙәр юбилярыбыҙҙың тормош иптәше Гәрәй Мөхәмәтйән улы, ҡыҙы Лениза, улы Айнур, кейәүе Рифат, килене Регина, ейән-ейәнсәрҙәре Гөлмирә, Данияр, Тамерлан. Әсәй тип күпме ер йырланған, күпме Шиғыр юлы теҙелгән, сөнки юҡ шул әсәйҙәрҙән нығыраҡ. Балаларым тейеп, балаларым тейеп өҙөлгән. Нисек кенә әйтеп еткерәйем йөрәктәге рәхмәт тойғоһон. Алдарыңа теҙләнәмен, әсәй, маңлайыңдан үбәм һәр һырын. Үҙем әсәй, күптән яҙмышымда әҙ эсмәнем тормош һурпаһын. Тик һаман да ғәзиз әсәкәйем, изге кәңәшеңә, изге кәңәшеңә мохтажмын. Нисек кенә әйтеп еткерәйем йөрәктәге рәхмәт тойғоһон. Алдарыңа теҙләнәмен, әсәй, маңлайыңдан үбәм һәр һырын. Ғүмереңде беҙгә бағышланың, фәрештәләй һаман һаҡлайһың. Ауыр саҡта тоям иңдәремдә, әсәй, ҡулдарыңдың йылыһын. Нисек кенә әйтеп еткерәйем йөрәктәге рәхмәт тойғоһон. Алдарыңа теҙләнәмен, әсәй, маңлайыңдан үбәм һәр һырын. Нисек кенә әйтеп еткерәйем. Ошо көндәрҙә үҙенең 45 йәшлек матур юбилейын ҡаршылаусы Юлбарыҫова Луиза Ислам ҡыҙы 1975 йылдың 27 сентябрендә донъяға килгән. Бәләкәй саҡтан уңған, тырыш, аҡыллы ҡыҙ бала Аҡъяр урта мәктәбен тамамлағас, Сибай медицина училищеһына уҡырға инеп, фельдшер-акушер һөнәрен үҙләштерә. Ҡулына диплом алғас та Аҡъяр дауаханаһының бала табыу бүлегендә тәүге хеҙмәт юлын башлай. Яратып һайлаған, ихлас күңел менән башҡарған эшен әлеге көндә лә ташламай. Сабыйҙарға яҡты донъяға килергә ярҙам итә. Луиза Ислам ҡыҙы 3 бала әсәһе. Өлкән улы Динислам үҙ аллы тормош юлында. Яратҡан әсәһен ҡартәсә итеп, килене менән бер ҡыҙ үҫтерә. Алина ҡыҙы менән Нил улы мәктәп уҡыусылары. Ҡәҙерлебеҙҙе ошо матур байрамы менән ысын күңелдән ҡотлап, уға ныҡлы һаулыҡ, ҡурай моңондай оҙон ғүмер, бағлаған хыялдарының тормошҡа ашыуын теләйбеҙ. Ғәзизебеҙ, киләсәк көндәрең өмөт менән тулы булып, ғүмер йомғағың шатлыҡ һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, сабыр булып, һәр атҡан таңға, яуған ҡарҙарға, килгән яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып, әлеге ләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисерергә яҙһын. Һин булғанға донъябыҙ йәмле, бәхетебеҙ тулы, уйҙарыбыҙ яҡты. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Тип еткерәләр барлыҡ изге теләктәрен Ҡунаҡовтар, Ишимовтар, Ҡоҙабаевтар ғаиләләре. Кеше килгәс яҡты донъяға, күктә бер йондоҙ ҡабына, минең дә йондоҙом яҡтырта юлымда. Ул тора яҙмышым һағында, көс бирә арыған сағымда, тура юл күрһәтә аҙашып ҡалғанда. Күңелем нур зарға тулғанда, Һүнмә генә минең йондоҙом, балҡый яҙмышым күңелдә. Еңел булмаһа ла юлым, мин бәхетле был ергә килгәнгә. Һүнмә генә минең йондоҙом, балҡый яҙмышым күңелдә. Еңел булмаһа ла юлым, мин бәхетле был ергә килгәнгә. Еңел булмаһа ла юлым, мин бәхетле был ергә килгәнгә. Йондоҙҙар бик күп йыһанда, минең дә йондоҙом бар унда. Ваҡыт еткәс бер мәл һүнәсәк бит ул да. Нурҙар сәсеп ергә атылыр, һуңғы тапҡыр юлды яҡтыртыр. Тик әлегә балҡый минең башы осонда. Йыуата моңланған сағымда, Һүнмә генә минең йондоҙом, балҡый яҙмышым күңелдә. Еңел булмаһа ла юлым, мин бәхетле был ергә килгәнгә. Һүнмә генә минең йондоҙом, балҡый яҙмышым күңелдә. Еңел булмаһа ла юлым, мин бәхетле был ергә килгәнгә. Мин бәхетле был ергә килгәнгә. Һәр кемдең бар үҙ йондоҙо, һәр кемдең бараһы үҙ юлы. Шатлыҡтары ҡайғы, үҙ моңо зарҙары. Әгәр ҙә ауыр хәлдә ҡалһам, тормошҡа ышаныс юғалтһам, үҙ йондоҙом йыуатыр ташлама. Ул мине яңғыҙым ҡалдырмай. Һүнмә генә минең йондоҙом, балҡый яҙмышым күңелдә. Еңел булмаһа ла юлым, мин бәхетле был ергә килгәнгә. Һүнмә генә минең йондоҙом, балҡый яҙмышым күңелдә. Еңел булмаһа ла юлым, мин бәхетле был ергә килгәнгә. Еңел булмаһа ла юлым, мин бәхетле был ергә килгәнгә. Мин бәхетле был ергә килгәнгә. Хөрмәтле телевидение хеҙмәткәрҙәре, һеҙҙең тапшырыуығыҙ аша Аҡъяр ауылында йәшәүсе ҡәҙерле киленебеҙ Альбина Салауат ҡыҙы Кәримованы тыуған көнө менән тәбрикләп үткебеҙ килә. Тип башлана редакциябыҙға килгән киләһе хат юлдары. Альбина Салауат ҡыҙы 1975 йылдың 26 сентябрендә Первомайский ауылында Салауат һәм Рәйсә Рәимовтар ғаиләһендә икенсе бала булып донъяға килә. Сибай педагогия колледжын тамамлағас, Өфө дәүләт педагогия университетына уҡырға инә һәм уҡыу барышы осоронда Һамар ауылында уҡытыусы булып хеҙмәт юлын башлай. Бер нисә йылдан тырыш ҡыҙ артабан эшен Эшке эштәр министрлығында дауам итә һәм әлеге көндә лә уңышлы ғына шул урында эшләп йөрөй. Хеҙмәтен хөрмәтләп төрлө бүләктәргә лә, миҙалдарға ла лайыҡ булып, подполковник дәрәжәһенә күтәрелә. Белемен Мәскәү хоҡуҡ институтында ла камиллаштырып өлгөрә. 1997 йылдың август айында буласаҡ тормош иптәше Рәмил Урал улы менән гөрләтеп туй үткәрәләр. Уларҙың мөхәббәт емештәре булып 3 балалары үҫә. Регина ҡыҙҙары Өфө дәүләт нефть техникум университетының 4-нсе курс студенты. Ришат улдары Санкт-Петербург Тау университетында 3-нсе курста белем ала. Бәләкәй улдары Нил Аҡъяр ауылының 2-нсе һанлы мәктәбенең 3-нсе класс уҡыусыһы. Альбина Салауат ҡыҙының эше бик тынғыһыҙ булыуына ҡарамаҫтан, ул ишек алды тултырып сәскә, йәшелсә, емеш-еләк, ҡош-ҡорт үҫтерергә лә өлгөрә. Өйөндә таҙалыҡ, өҫтәлендә һәр ваҡыт тәмле-тәмле һый-хөрмәт, тәҙрә төптәрендә төрлө-төрлө гөлдәр күҙҙең яуын алып ултыра. Яратҡан тормош иптәшем, әсәйебеҙ, киленебеҙгә ныҡлы һаулыҡ, эшендә уңыштар, ғаилә именлеге, балаларының изгелеген күреп, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер теләйбеҙ. Тип еткерәләр үҙҙәренең барлыҡ изге уй-теләктәрен тормош иптәше Рәмил, балалары Регина, Ришат, Нил, Бейеме, Риф, Хәлиҙә, Дарина, Рәүил һәм барлыҡ туғандары. Сәскә гөл шикелле, ҡабынған иң нурлы йондоҙҙай. Тормошом күгендә, балҡыған бөгөндә, иң яҡты йондоҙом һин, ҡыҙым. Тормошом күгендә, балҡыған бөгөндә, иң яҡты йондоҙом һин, ҡыҙым. Үҫ, балам, үҫ, беҙҙең һөйөнөс шатлыҡҡа, күмелеп бәхеткә, сафлыҡҡа. Тормошом күгендә, балҡыған бөгөндә, иң яҡты йондоҙом һин, ҡыҙым. Тормошом күгендә, балҡыған бөгөндә, иң яҡты йондоҙом һин, ҡыҙым. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла. Ал булһын, гөл булһын, атлайһы юлдарын, һиңә бағышлайым йырҙарым. Тормошом күгендә, балҡыған бөгөндә, иң яҡты йондоҙом һин, ҡыҙым. Тормошом күгендә, балҡыған бөгөндә, иң яҡты йондоҙом һин, ҡыҙым. Иң яҡты йондоҙом һин, ҡыҙым. Иң яҡты йондоҙом һин, ҡыҙым. Ошоноң менән йөрәктән йөрәккә музыкаль ҡотлауҙар тапшырыуыбыҙ үҙ аҙағына ла яҡынлашты. Һеҙгә күтәренке кәйеф теләп, киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Йәй миҙгеле бал ҡорттары даҙандарҙы бал менән тултырған мәл. Эш менән булған егәрле ҡорттар тыныслыҡтарын боҙоусыларға артыҡ шат түгел. Ҡортсолоҡ эшенән алыҫ булғандар өсөн ситтән ҡарап тороуға бик хәүефле картина. Ә бына тәжрибәле умартасы Рәфҡәт Моталов өсөн быларҙың барыһы ла ғәҙәти күренеш. Ҡорттан ҡурҡмаһаң, улар саҡмай тигән фекерҙә ул. Был баяғы бына бөрйәндәге һымаҡ солоҡ нимә инде, шуны эксперимент яһайым тип мин дә быяҡта ошо Хәйбулла районында ла үҫтереп булмаҫ микән тип үҫәнем инде. Шул минең теге ейәнсәрем, ейәнем инде. Ул ошоноң балын тәмле тип ашай. Шул килгәнен көтөп асмай йөрөй инем. Шул был баяғы бына самый солоҡ балы тигәне ошо була инде. Балын яратһаң, беләһен дә ярат, ти халыҡ. Ял башынан ҡорттары менән булыша Рәфҡәт олатай. Алтынға бәрәбәр ризыҡ батманға төшкәнгә тиклем оҙайлы һәм ҡатмарлы юл үтә. Быйылғы татлы ризыҡтың сифаты, күләме әллә ни яҡшынан түгел, ти умартасы. Йәйҙең үтә эҫе килеүе, ҡаршылауыҡтарҙың тулыһынса тиерлек урмандарҙы яланғас ҡалдырыуы балдың күләменә лә, сифатына ла ҙур йоғонто яһаған. Етмәһә, урман яғында ҡалдырылған күсмә умарталарҙың бер нисәүһенә тайыш табандар ҙа һөжүм иткән быйыл. Шуға күрә әле умарталар Ивановка ауылы янында урынлаштырылған. Рәфҡәт олатай көн һайын тиерлек ошо яраһи ғына араны үтеп ҡорттарҙы баға. Хәҙер уже 70-те үткәс, ҡортто әҙәйттем. Ауырыу һымаҡ ул, теге бер ҡортҡа бәйләнде ниһәң. Бал алаңмы, алмайыңмы йөрөйөң инде шунда. Тубынаһын эшләйең, тубынаһын эшләйең. Өйҙә лә теге ҡысҡан арамнар яһайың, умарта яһайың шунда, шөғөлләнәһең шуның менән. Балауыҙ иртәң, ҡысҡан йәйгегә әҙерләнә. Шул 3 ай эсендә шул бал алһаң алаһың инде, ала алмаһаң юҡ. Бал йыйыу умартасының хеҙмәтенә йомғаҡ яһау мәле. Әммә умартасының эштәре уның менән генә бөтмәй әле. Ҡорттарҙы ҡышҡылыҡҡа әҙерләү зарур. Кеше ҡорттарҙан балдың өлөшөн ала, әммә ул ҡорт күсен һаҡлау һәм үҫеү өсөн балдың тейешле күләмен ҡалдырырға тейеш. Бына 15-нән һуң уже нимә бөтә. Шул ваҡытта теге бына магазиндарҙа алып уже ҡышҡылыҡҡа әҙерләй башлай. Хәҙер бына бирәме, бирмәйме, ҡырҙа ултырҙы ниһә, әҙ була үҙенә көндәлек ашап үҫә инде. Шунан хәҙер бына 15-нән һуң магазиннарын, корпуслар менән шуларҙы алабыҙ ҙа, теге нимә бөткәс шәкәр бирәбеҙ әҙерәк. Шәкәр биреү шуның өсөн баяғы ҡышҡылыҡҡа кире теге нимә йомортҡа ала башлайлар. Ҡарағанда ла эргәһендә ул ҡарап алып бирә, мин арамдарын ташыйым, шунан амшаникты алып киләм, таҙартам, ул нимә медаунға һалып әйләндерә, шунан һөҙәбеҙ флягыға, шунан банкаларға үҙ һалабыҙ. Шулай инде ул яңғыҙ ғына эшләй торған эш түгел. Умартасылыҡ эшен яңғыҙ ғына атҡарыу еңелдән булмаҫ ине, әлбиттә. Йәш тә, сәләмәтлек торошо ла ни тиһәң дә үҙенекен итә. 48 йыл бергә донъя йөгөн тартҡан ҡатыны Мәҙинә Ғәббәс ҡыҙы ғаилә башлығының алыштырғыһыҙ ярҙамсыһы. Хужабикә 5 намаҙын уҡырға ла өлгөрә, донъяһын шау сәскәгә лә күмә. Ә Рәфҡәт олатай иһә барыһынан тыш балта оҫтаһы ла, теләгәндәргә умартасы серҙәрен дә аса. Бер һүҙ менән әйткәндә, бал ҡортоноң үҙе кеүек егәрле һәм сустар Моталовтар.